قال المؤلف الشيخ العلامة القاضي عياض اليحسبي المالكي رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه في الدارين آمين، في كتابه الشفاء بتعريف حقوق النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قرأنا فصل في كلام الشجرة وشهادتها له بالنبوة. Fasal ini membahas tentang kajuwân adhâbu dâ' ka Ghustè Kanjeng, وشهادتها له, kajuwân aberri' prasaksèyan untuk Nabi Muhammad kalabân kanabbiyân, serta وإجابتها دعوته, kajuwân mengijabahi, anoro'è dâ' ka panggilna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita sampai pada bacaan, وقال يعلى ابن سيابة. Ya'la ibnu Sayyabah adhâbu, كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في مسير. Sèttong sa'at kaulâ asareng Ghustè Kanjeng Nabi neng è parjhâlânan. وذكر نحوا من هذين الحديثين. Pas beliau ka'dinto anyebbhut dâ' saompamana duwâ' hadis sè èngghi bhuru èsebbhut è attassa, èngghi ka'dinto Rasulullah makonan dâ' ka kaju kaangghuy abhentengè beliau nalèkana nekkanè hajat atau anotopè beliau, serta bâto jhughân ason-soson, sè asal apèsa ason-soson, kajuwân sè asal apèsa acampo, bahkan ca'na dhi'-bâdhi'na nèka mèngo. وذكر فأمر وديتين فانضمتا. Neng è ka'dissa, è dâlem hadis sè èsebbhut sareng Ya'la nèka, beliau Ya'la anyebbhut bahwa فأمر وديتين. Ghustè Kanjeng Nabi amakon dâ' ka duwâ' wadiyah. Wadiyah ka'dinto bhungkana korma sè ghi' kènè' nèka èkoca' wadiyah. Maka neng è catatan kakina nomer 5 dhing sampèyan atolès, ودية وهي الصغيرة من الفسيل وهو صغار النخل. Ka'dinto bhungkana korma sè ghi' nè'-kènè'. فانضمتا, pas kaduwâna wadiyah nèka acampo kaangghuy aberri' tempat dâ' ka Rasulullah nekkanè hajat. وفي رواية أشاءتين, è dâlem duwâ' riwayat, è dâlem sèttong riwayat, bânnè ngangghuy فأمر وديتين, tapè فأمر أشاءتين. Khilafan la, kongang èn-laèn, maksoddhâ padâ. أشاءتين padâ, النخلة الصغيرة, bhungkana korma sè kènè'. Hadis laèn mangkèn. وعن غيلان, diceritakan dari Ghailan. Ghailan ibni Salamah Ats-Tsaqafiyah, putra Salamah Ats-Tsaqafi, مثله, ay, وعن bân panèka ècarèta'aghi, مثله dènèng saompamana ka'dinto hadis Ya'la bin Sayyabah, في شجرتين, è dâlem duwâ' kajuwân. Dhâddhi bânnya' riwayat, sèra'an sè ariwayataghi Ya'la ibn Sayyabah, sè ariwayataghi Ghailan. Neng è attassa ka'dinto sè ariwayataghi Sayyidina, bâdâ sè èsebbhut sarawina, bâdâ sè ta' èsebbhut, di antarana Sayyidina Usama bin Zaid bân samacemma. Pon. وعن ابن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم مثله في غزاة حنين. Ècarèta'aghi dâri Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud jhughân dâri Ghustè Kanjeng Nabi, saompamana hadis ghi' bhuru, nèka terjadina è dâlem peperangan Hunain, salastarèna Fathu Makkah. Tidak padâ essèna hadis nga' ghi' bhuru. Maka jhâ' takerjhât. Jhâ' kè' riwayat rèya dâri anu, jhâng bânnya', ta' sèttong orèng, sahabat kan bânnya', sè ariwayataghi bânnya'. Lanjut. وعن يعلى بن مرة وهو ابن سيابة أيضا، وذكر أيضا أشياء. Juga sama dengan ka'dinto riwayat dari Ya'la ibnu Murrah. èsebbhut Ya'la ibnu Murrah nèka aslina sèttong orèng bân Ya'la ibnu Sayyabah. Kèng tor kadhâng ngala' sè lebbi masyhur, ngala' sè biyasa ngolok abâ', ngolok dâ' iyâ biyasana karowa. Sèttongnga dâ' nèka ghi' tor kadhâng. Wa dzakara aidan asya'a ra'aha min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Beliau, Ibnu Sayyabah atawa Ya'la ibnu Murrah itu nyebbhut jhughân cem-macemma kadhâddhiyân sè èolatè dâri ajunan Rasulillah. Di antara sebbhut, fadzakara, beliau nyebbhut, anna Thalhata. Thalha nèka bânnè nyamana orèng, nyamana kaju rajâ. Anna Thalhata, bahwa bâdâ kaju rajâ. Kadhâng è dâlem catatan kakina, "At-talhu syajarun azimun." Bâdâ ta' angka' dinto, yakni sèttong, sèttong kaju rajâ. Au samurata, otabâ kaju rajâ samura padâ. Ja'at, panèka dâteng kaju rajâ ghellâ'. Fa athafat bihi, alèng-lèng dâ' ka ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Tsumma raja'at ila mambatiha, pas kaju rajâ ghellâ' abâli polè dâ' kennengngan tombu. Nah, dhâddhi athafat, alèng-lèng, bânnè karo. Faqala Rasulullah, Rasulullah pas adhâbu, nèka ètolès Rasulillah, sabhendher Rasulullah karna fa'illah qala. "Innaha sta'dzanat an tusallima alayya." Ghi' bhuru kaju Thalha rowa, kaju rajâ rowa, alèng-lèng ka sèngko' kèng mènta èdin. "Innaha ista'dzanat," ajârèya kaju jârèya kèng mènta èdin. "An tusallima alayya," mènta èdin napa? Terro ngoloka salam ka dân kaulâ. Nèka termasuk dhâbuna kaju. Coma, ghi sahabat lo' mèreng dâ' ka salam. Rasulullah sè ajâwâb. Wa fi haditsi Abdullah bin Mas'udin radhiyallahu anhu, adzanatin nabiyya bil jinni lailatan istama'u lahu syajaratun. Dâri hadis Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, adzana, adzana ka'dinto angomomaghi, bima'na a'lama. Al-adzan, al-i'lam. Adzana yu'dzinu idzanan, aberri' idin atabâ angomomaghi. Angomomaghi dâ' ka Kanjeng Nabi. Napa fa'illah adzanat? Ta' nèka syajaratun sè è budi nèka ghellâ'. Bil jinni, kalabân bârâna jin, lailata istama'u lahu, è malem ka'dimma jin ngèdingngaghi bâca'anna Kanjeng Nabi. Syajaratun, ponapa sèttong kajuwân. Artèna bâdâ kajuwân ngoca', "Kanjeng Nabi, bânnya' jin parappa'na ngèdingngaghi dâ' panjhennengngan sè maos Qur'an." Nèka èkoca' adzanat. Dhâddhi nèka hadis dâri Sayyidina Abdullah ibnu Mas'ud. Coma, nèka kissa lastarè lambâ' kaulâ bân panjhennengngan bahwa Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto beberapa kali ka'dinto èentarè jin kèng ngèdingngaghina. Ngèdingngaghina. Karena jin ka'dinto omor ajhâng-lanjhâng. Jin-jin itu kemudian berkata, akadhi sè bâdâ neng surat Al-Jin kassa' la. Surat Al-Jin kassa' berbicara tentang jin. Berkata, "Arèya sè èbâca rè padâ bân sè èbâca sareng Nabi Mosa lambâ', sèttong sombher." Yakni padâ wahyu. Padâ wahyu dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pas baru kemudian kisah itu diceritakan dalam surat Al-Jin, bahwa jin-jin nèka entar ka jin sè laèn ngabâlâ bân samacemma. Di surat Al-Jin ka'dinto sè èjellassaghi bâdâ jin bhâghus, bâdâ jin jhubâ'. Wa an Mujahidin an Ibni Mas'udin fi hadzal hadits annal jinna qalu, "Man yashhadu laka?" Qala, "Hadhihi syajaratu. Ta'ala ya syajaratu. Ta'ala ya syajaratu." Faja'at tajurru uruqaha laha qa'aqi'u. È dâlem hadis dâri Sayyidina Mujahid, dâri Sayyidina ajunan Abdullah ibnu Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Jin-jin pan la atanya dâ' ka Kanjeng Nabi, "Sèra sampèyan? Engko' rèya utusanna Allah, nabbhina Allah. Sèra, man yashhadu lak? Sèra sè dhâddhi saksè yang membenarkan sampèyan bahwa sampèyan lakar nabbhi ongghu?" Qala, "Hadhihi syajarah," kaju nèka, kaju rèya. "Ta'ala ya syajarah," è dânna' kaju. Faja'at tajurru uruqaha, pas kajuwân ghellâ' ongghâ bân mo'-ramo'ong èghirèt, laha qa'aqi'u. Qa'aqi'u yakni jama' qa'qa'a, yakni bâdâ sowara gemericik. Bâdâ sowara. Akhirnya catat kakina hikayat sautus silah. Sautus sila nèka peddhâng manabi atemmo, teng, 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 tapè manabi nèka itu bânnè sautus sila, tantoèpon gemericik kaju ka kaju nèka akressek. Karena nyambi bhâdhân, nyambi kaju. Laha qa'aqi'u, keluar suara dari ajhâlânna kaju ghellâ'. Wa dzakara mithlal haditsil awwal, pas Sayyidina Mujahid nèka dari Sayyidina Abdullah bin Mas'ud nyebbhut padâ bân hadis sè neng è adâ' sè ghellâ', ghi ka'dinto bahwa kajuwân mènta èdin, ngolok salam, marè ka'dinto, termasuk ghi ka'dinto jin èkabâlâ bân laèn samacem. Au nahwahu, otabâ seumpamana al-awwal. Qala al-Qadhi Abul Fadl. Al-Qadhi Abu Fadl adhâbu. Sèra Qadhi Abul Fadl? Sè ngarang kètab nèka. Asmana Al-Qadhi Abul Fadl Iyad, Qadhi Iyad Al-Yahsubi Al-Maliki. Dhâddhi biyasa ka'dinto manabi ulama-ulama lambâ', qala Abu Isa. Padahal sè ngarang Abu Isa, bânnè qultu. Tor kadhâng neng kètab nèka adhâbu, "Qultu," ghulâ adhâbu. Bâdâ tor kadhâng, "Qala Abu Isa," ketika itu, "Qala Al-Qadhi Abul Fadl." Fa hadza Ibnu Umar wa Buraidatu wa Jabirun wa Ibnu Mas'ud wa Ya'la ibnu Murrah wa Usamah ibnu Zaidin wa Anas ibnu Malikin wa Ali ibnu Abi Thalibin wa Ibnu Abbasin wa ghairuhum qad ittafaqu ala hadhil qissati nafsiha aw ma'naha. Dhâbuna beliau, torè abâs samangkèn nèka Abdullah ibn Umar, nèka bâdâ Buraidah, nèka bâdâ Sayyidina Jabir, nèka kabbhi sahabat, ghi. Abdullah ibn Mas'ud, Ya'la ibn Murrah, Usama bin Zaid, Anas bin Malik, Sayyidina Ali, Ibnu Abbas, bân selain, bahkan mereka semua sepakat atas kisah bahwa bâdâ kaju acarèta adhâbu-dhâbu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Sèttong kisah au ma'naha. Lafal bân kissana laèn, tapè maksoddhâ padâ, yakni bâdâ kaju abu-dhâbu dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Wa rawaha anhum minat tabi'ina ad'afuhum. Ariwayataghi dâ' ka kisso-kisso kaju-kaju acarèta adhâbu ngolok salam dâ' Kanjeng Nabi nèka dari mereka para sahabat ghellâ' sè sebbhut. Minat tabi'in, dari para tabi'in, ad'afuhum, akel-tekel dari mereka. Yakni mon sahabat nèka pon polowan sè ariwayataghi, sè jelas tabi'in nèka atosan. Atosan sè anyarèta'aghi tentang kisso ka'dinto. Fasarat fi intisyariha minal quwwati haitsu hiya. Dhâddhi, kisso ka'dinto dhâddhi dhâri terro sebbhârrâ andi' kakowadhân dhâri bânnya'an sè tersebar nèka, la. Haitsu hiya, sakèrana ka'dissa èngghi kisso, quwwah. Quwwatul qissah, yakni quwwatul qissah. Dhâddhi, la ta' parlo èkamang-mang polè dalam hadis ka'dinto, cè' pon. Intina dâ' nèka sè èkabâlâ. Wa dzakara Ibnu Furak annahu sallallahu wasallam sara fi ghazwatit Taif lailan wa huwa wasinun fa'taradathu sidratun fanfarajat lahu nisfaini hatta jaza bainahuma wa baqiyat ala saqaini ila waqtina wa hiya hunaka ma'rufatun mu'azzamatun. Ibnu Furak ka'dinto toman acarèta, anyebbhut saka'dinto. Annahu sallallahu alaihi wasallam sara fi ghazwatit Taif. Bahwa Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam alomampa è bâkto paperrangan Taif. Peperangan Taif itu terjadi setelah peperangan Hunain. Peperangan Hunain terjadi setelah Fathu Makkah, maka ini tahun ke-8 Hijriyah. Wa huwa wasinun, Kanjeng Nabi tok-ngantok waktu itu. Wasin ay na'san, ngantok. Fa'taradathu sidratun, pas bâdâ kaju sidrah. Kaju sidrah ka'dinto lang-ngalangi dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, Kanjeng Nabi tok-ngantok alomampa nèka bâdâ lang-ngalangi. Kanjeng Nabi tok-ngantok, fanfarajat lahu nisfain. Pas kaju sidrah, kaju sidrah ka'dinto, èngghi padâ bân Sidratul Muntaha, èngghi bhâsana ca'na kaulâ bân panjhennengngan, tapè bânnè. Koca' kaju sidrah sè biyasa panas ta' èkasennengngè sareng jin. Èngghi biyasana èkennal manabi neng Indonesia, koca' kaju bidara, kaju napa sè èngghi bâdâ belliyân gitu. Fanfarajat lahu nisfain. Karena bâdâ Kanjeng Nabi pas kaju sidrah nèka infarajat, apenggang, abella dhâddhi duwâ', lahu nisfain. Malè Kanjeng Nabi lomampa ta' osa pingo' tè sadar. Hatta jaza bainahuma, sampè' Rasulullah ngalèbâti, jaza nèka tajawuz, yakni ngalèbâti è antarana dua furjah ka'dinto atau dua nisfain ghellâ'. Wa baqiyat ala saqaini ila waqtina, bân karè ponapa kaju Sidrah ghellâ' atas saqain. Dua, as-saq nèka kèkèl maksudnya, ila waqtina sampè' samangkèn nèka, satèngghi kèkèl nèka ghi' bâdâ samangkèn. Yakni mon kajuna èpokèr, tapè satèngghi kèkèl ka'dinto sè bâdâ apecca dhâddhi dua ghi' bâdâ ila waqtina, yakni neng è Taif. Wa hiya hunaka ma'rufatun mu'azzamah. Kaju ka'dinto, Sidrah ka'dinto neng è ka'dissa' terkenal bân èagungngaghi. Beliau taon sekitar 500 Hijriyah. Mon samangkèn kok ngang tadâ'. Tapè ghi' waktona Abul Fadl, Al-Qadhi Iyad Abul Fadl Al-Yahsubi nèka bâdâ neng è ka'issa' ca'èpon. Wa min dzalika haditsu Anas. Di antara bâdâ kajuwân adhâbu dâ' Kanjeng Nabi, hadis Sayyidina Anas radhiyallahu anhu, anna Jibril alaihissalam qala lin Nabi, bahwa malaikat Jibril adhâbu èkadhi' Kanjeng Nabi, wa ra'ahu hazinan. È wakto ka'dinto malaikat Jibril ngolatè Kanjeng Nabi parappa'na seddhi. "Atuhibbu an uriyaka ayatan?" Napa dhâbuna malaikat Jibril, "Napa sampèyan senneng mon dhân kaulâ makatèla' ka sampèyan tandhâ kakobâsaan Allah?" Yakni makatèla' tandhâ kakobâsaan Allah, parkara ka'dinto lo' biyasa. Lo' biyasa. Bah, bâdâ kaju apa kadhibi' nèka lo' biyasa. Nèka ayat tandhâ jhâ' Allah Maha Kobâsa. Qala na'am, iyâ, atau èngghi malaikat Jibril. Fa nadhara Rasulullah ila syajaratin min wara'il wadi. Bah, Rasulullah ngolatè dâ' ka kajuwân è budina lembah. Faqala, malaikat Jibril adhâbu, "Ud'u tilka syajarah." Kanjeng Nabi adhâbu, "Ud'u, ngolok ka sampèyan dâ' ka ka'dissa' kajuwân." Faja'at tamsyi. Kaju ghellâ' dâteng ajhâlân, hatta qamat baina yadayhi, sampè' neng-enneng è ajunna Ghustè Kanjeng Nabi. Qala, "Murha," malaikat Jibril adhâbu, "Nyorowa sampèyan." Dhâddhi qala, "Ud'u," malaikat Jibril adhâbu, "Ud'u, ngolok ka sampèyan dâ' ka kaju ka'issa'." "Murha," nyoro sampèyan, "faltarji'," maka becce' abâli kaju, fa'adat, maka abâli kaju ila makaniha, dâ' ka kennengnganna kaju. Dhâddhi, bâdâ kissa ghi semacam ka'dinto dâri Sayyidina Anas. Wa an Aliyin nahwu hadza, èriwayataghi dâri Sayyidina Ali saompamana kissa ka'dinto. Wa lam yadzkur fiha Jibril, tapè Sayyidina Ali ta' nyekkop malaikat Jibril, tapè langsung napa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Allahumma arini ayatan la ubali man kadzdzabani ba'daha." Ya Allah, mangolatana ajunan dâ' ka abdhina sèttong tandhâ kakobâsaan sè abdhina ta' peduli man dâ' ka orèng, kadzdzabani, sè alècèkaghi man dâ' ka kaulâ ba'da samarèna ayat ka'dinto. Abdhina la ta' peduli pasèra bhâi sè alècèkaghi, dhân kaulâ kèng nyo'ona samangkèn bherri' tandhâ kakobâsaan. Fada'a syajaratan, maka Kanjeng Nabi athikanan dâ' kajuwân mitslahu saompamana kissa sabellum panèka. Wa dzakara huznahu li takdzibi qaumihi. Sayyidina Ali anyebbhut seddhina Kanjeng Nabi. Anapa mè' seddhi? Karena mendustakannya kaumma dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Wa talabahul aya lahum. Wa talabahu al ayata lahum, la lahu. Kanjeng Nabi mènta tandhâ kakobâsaan dâ' ka Allah nèka bânnè untuk Kanjeng Nabi malè mantep, tapè untuk kaumma sè mendustakan. Dhâbuna Sayyidina Ali. Wa dzakara Ibnu Ishaq, ghi jelas seorang nabi ka'dinto Sayyidina Nabi Ibrahim saja ketika minta, "Kaifa tuhyil mauta?" Kadhi napa ajunan carana maodi' parkara sè matè, ya Allah? "Afala tu'min?" Apa bâ'na kèng ta' iman? Dhâbuna Allah. "Bhunten, abdhina iman." Kèng malè jân nambâ kaimanan. Malè jân ngolatè abdhina. Nah, bân lain sebab. Oke, akhirnya, sè terjadi akadhiyâ mano' sè matè èpaodi' polè. Wa dzakara Ibnu Ishaq, Ibnu Ishaq anyebbhut, annan nabiyya, bahwa Kanjeng Nabi, ara rukanata mitsla hadzal ayah fi syajarati Rukana. Panèka mangatèla' Ghustè Kanjeng Nabi dâ' Rukana, dâ' saompamana ka'dinto tandhâ kakobâsaan, fi syajaratin, è dâlem kaju, da'aha, sè athikanan Kanjeng Nabi dâ' ka kaju. Fa atat, maka kaju ghellâ' entar, hatta waqafat baina yadaihi, sampè' neng-enneng è ajunna Kanjeng Nabi. Tsumma qala, "Irji'i." Pas Kanjeng Nabi adhâbu, "Abâliyâ bâ'na kaju." Faraja'at, maka abâli ponapa kaju ghellâ'. Dhâddhi Rukana ka'dinto sèttong orèng sè èberri'i tandhâ kakobâsaan sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tandhâ kakobâsaan ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa anil Hasan, ècarèta'aghi dâri Sayyidina Hasan Al-Basri. Al-Hasan nalèkana èitlakaghi Al-Hasan, sè maksod nèka Hasan Al-Basri, min kibarit tabi'in. Sè èdhâbuwaghi bahwasanya marasilul Hasan Al-Basri hujjatun. Hadis mursal Hasan Al-Basri ka'dinto hujjah. Hadis mursal yakni Sayyidina Hasan Al-Basri langsung anin Nabi. Èkoca' langsung dâri Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menurut mazhab Syafi'i nèka hujjah. Karena ketika diteliti, sakabbhina riwayat Sayyidina Hasan Al-Basri nèka lèbât sahabat sè, karena ka'dinto min kibari at-tabi'in, tantoèpon sahabat ta' osa èkaonèngè. Kullu sahabi udulun. Annahu sallallahu alaihi wasallam syaka ila rabbihi min qaumi. Sèttong sa'at Ghustè Kanjeng Nabi mamatul dâ' ka Allah dâri adusta'aghina kaomma. Wa annahum yukhawwifunahu, bahwa mereka kaomma ko' matako' dâ' Kanjeng Nabi. Wa sa'alahu ayatan ya'lamu biha alla makhafata alaihi. Pas Kanjeng Nabi mènta dâ' ka Allah tandhâ kakobâsaan sè kalabân ayat ka'dinto Kanjeng Nabi onèng bahwa ta' parlo tako' polè. Hatta intasaba baina yadayhi, sampè' cekcek ponapa kaju nèka è ajunanna Kanjeng Nabi, fahabasahu, masya Allah, èkemmèr, alonca'. Fa uhiya ilaihi ani'ti wadi kadza fihi syajaratun. Pas èwahyuwaghi dâ' Kanjeng Nabi, "Ani'ti wadi kadza." Èntara bâ'na, an dâ' kodhu i'ti dâtengnga sampèyan Muhammad, wadi kadza, dâ' lembah arèya. Fihi syajaratun, neng è lembah jârèya bâdâ kajuwân. Fad'u ghusnan minha. Maka ngoloka bâ'na dâ' ka tangkai. Ghusnan yakni satangkai, saranca'. Ranca' minha dâri kajuwân ghellâ'. Ya'tika, maka ranca' ghellâ' bhâkal dâteng ka sampèyan. Fa fa'ala, maka alako Kanjeng Nabi, fa ja'a, maka dâteng apa ranca', yakhuttul arda khattan, halè atèngka apa ranca' dâ' ka bhumè kalabân tèngka'an. Hatta intasaba baina yadayhi, sampè' cekcek manjheng neng è ajunna Kanjeng Nabi. Fa habasahu, masya Allah, bi' Kanjeng Nabi ètahan neng è ajunna kalabân sawakto sè èkasokanè Allah. Tsumma qala, Kanjeng Nabi adhâbu, lahu, è kandhi' ranca', "Irji', abâliyâ bâ'na, kama ji'ta, akadhi ollèna dâteng bâ'na." Faraja'a, maka molè polè ranca', abâli polè ranca'. Faqala, maka adhâbu Kanjeng Nabi, "Ya Rabbi, dhu Pangèran, alimtu an la makhafata alayya." Abdhina onèng jhâ' saongghuna tadâ' ponapa rasa tako' sè kodhu, sè wajib, sè masthè alayya ing attas kaulâ. Abdhina onèng jhâ' Èngghi, ampon onèng, coman ka'dinto kaangghuy lebbi mamantep. Ampon onèng jhâ' bahwa ta' lakar ta' osa tako'. Èngghi, imanna seorang nabi nèka jelas, ta' nèng kamang-mang polè. Wa nahwun minhu an Umar. Hadis sè sama akadhi ghi' bhuru nèka ècarèta'aghi dâri Sayyidina Umar ibnul Khattab. Wa qala fi, Sayyidina Umar adhâbu dalam hadis ka'dinto, "Arini ayatan la ubali man kadzdzabani ba'daha." Ya Allah, mangolatana ajunan dâ' ka abdhina sèttong ayat sè dhân kaulâ pas ta' peduli sèra bhâi sè alècèkaghi dâ' abdhina samarèna ayat ka'dinto. Wa dzakara nahwahu, pas Sayyidina Umar anyebbhut saompamana hadis ghi' bhuru. Intina, sè ècarèta'aghi bânnè karo. Wa an Ibni Abbasin, ècarèta'aghi dâri Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu, annahu sallallahu alaihi wasallam qala li a'rabiyyin, bahwa sèttong sa'at Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu è kandhi' orèng A'rabi, "Ara'aita in da'autu hadzal 'idhqa min hadzihin nakhlati atashhadu anni Rasulullah?" Qala, "Na'am." Apa ngolatè? Ara'aita, dâ' remma pendapatta bâ'na? In da'autu, mon engko' ngolok, hadzal 'idhqa, dâ' ka arèya 'idhqun. Al-'idhqu ka'dinto èjellassaghi neng è ka'dinto bi manzilatil unqud minal 'anab. Tamar, ghundhungan tamar, ghundhungan korma. Min hadzihin nakhlah, dâri arèya nyatana kaju korma. Dâ' remma engko' mon manggil saghundhung, saghundhung korma dâri bhungkana rèya. "Atashhadu anni rasul," apa bâ'na bhâkal nyaksè'è bahwa sèngko' rèya utusanna Allah? Qala, "Na'am," rèng A'rabi ka'dinto adhâbu, "Èngghi." Fada'ahu. Pas Kanjeng Nabi angolok dâ' ka idhqun, yaitu saghundhung korma. Faja'ala yanquzu hatta atahu. Akhirra saghundhung korma nèka dhâddhi yanquzu, yanquzu ka'dinto Padâ bân ajhâlân è-naè'an, ajhâlân malarat, èkoca' yanquzu, hatta atahu, sampè' dâteng dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Faqala, maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Irji', abâliyâ bâ'na." Fa'ada, maka bâli sè ghundhung korma ila makanihi. Wa kharrajahu Tirmidzi, hadis ka'dinto ditakhrij oleh Imam Tirmidzi. Wa qala, Imam Tirmidzi berkata, "Hadza haditsun sahihun, hadza haditsun sahih." Dhâddhi kejadian ka'dinto, kejadian nèka bâdâ dâ' ka Rukanah. Bâdâ dâ' ka orèng A'rabi. Bâdâ orèng è Mekkah ka'dinto bâdâ Masjid Syajarah. Di Masjid Syajarah ka'dinto bânnya'. Bâdâ sèttong A'rabi, pas langsung Kanjeng Nabi selendangngân, apa, selendang, pas ègirèt selendang. "Anta qulta annaka nabiyyun?" Sampèyan sè ngoca' nabi. "Na'am." "Napa saksèna sampèyan jhâ' nabi?" Pas manggil dâ' ka kajuwân, èpakon abâli polè dâ' ka kajuwân, tempat ka'dinto èbina masjid. Sareng Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz. Sareng Sayyidina Umar ibnu Abdul Aziz, pas èkennal kalabân Syajarah. Ketika itu juga kisah lain. Rukanah ka'dinto èkakhilaf sareng ulama, napa kemudian maso' Islam napa bhunten? Congo, ada internet. Saènga'an kaulâ èkakhilaf sareng ulama, napa kemudian beliau nèka maso' Islam napa bhunten? Tapè dâri sè èpèrèng dân kaulâ, napa Islam napa bhunten? Tapè dâri hadis beliau jelas Islam. Rukanah ka'dinto Islam akhèr. Sèttong orèng andi' kakelaran luar biasa, pan akèkèt ta' toman kala. Akhèrra nantang dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Akadhi sè lastarè èbâca hadis sè kaulâ panjhennengngan. Arè bâca, ngaghâ' akèkèt, teman-teman rempa'. Boh, entos ghâllu, engko' wah kala arè. Molaè akèkèt ta' toman kala, nèka kita adâ' rempa', engko' kèng kita siap. Akèkèt polè, ghâgghâr polè. Sampè' tello kalè ta' andi' bisa. Ta' andi' bisa pas èberri'i saksè ka'dinto jhughân. Ala kulli hal, kita lihat lagi neng biografi Rukanah, kèng dân kaulâ ghi' bhuru ngèdhing ka'dinto. Tentang bâdâ sè ajelassaghi nèka èkakhilaf. Tapè hadisnya nèka jelas. Di dalam Sahih Muslim bâdâ hadis dâri Rukanah. Kecuali sè èkamaksod Rukanah laèn, nèka kongang. Karena di dalam masa sahabat itu banyak nyamana sahabat nèka dâ-padâ. Allahu a'lam. Faslun fi qissati haninil jid'i. Nèka kita baca. Wa ya'dudu hadhil akhbar hadithu aninil jid'i. Makowat dâ' hadis-hadis sè ghi' bhuru sè èsebbhut ponapa hadis aninil jid'i. Anin ka'dinto nangès mamellasaghi nèka anin. Jid'i ay jid'in nakhli. Jid'in nakhli. Pappana korma. Bahasana batang. Bânnè pappana, batangnga korma. Batangnga korma nèka ghi bhungkana, bhungka bun bâbâna nèka èkoca' jid'in nakhl. Wa huwa fi nafsihi masyhurun. Hadis ka'dinto, è dâlem dzat hadis ka'dinto la masyhur. Yani ta' osa ngala' ka hadis laèn. Hadis nèka cè' masyhur. La kala jelas. Muntashirun, tersebar. Wal khabaru bihi mutawatir. Carèta hadis aninu jid'in nakhli ka'dinto mutawatir. Karena sè nyaksèyaghi ka'dinto orèng jemaah masjid. Sè nyaksèyaghi terjadina nèka orèng jemaah masjid. Qad kharrajahu ahlus sahih. Hadis aninu jid'in nakhli ka'dinto ditakhrij, takhrij yani èpakeluar an fulan, an fulan, an fulan dengan ahlus sahih, orèng-orèng ahli sahih. Wa rawahu minas sahaba bid'ata asyarah. Ada sekitar 13 sampai 19 sahabat yang menceritakan aninu jid'in nakhli. Minhum Ubay bin Ka'ab, wa Jabir ibnu Abdillah, wa Anas ibnu Malik, wa Abdullah ibnu Umar, wa Abdullah ibnu Abbas, wa Sahal ibnu Sa'din, wa Abu Sa'idin Al-Khudri, wa Buraidah, wa Ummu Salamah, wal Muttalib ibnu Abi Wada'ah. Kulluhum yuhadditsu bima'na hadzal hadits. Semuanya menceritakan dengan samakna hadis ka'dinto bâdâ bhungkana korma sè biyasa èkasandhâr Kanjeng Nabi nèka molar. Qala Tirmidzi, Imam Tirmidzi adhâbu, "Wa haditsu Anasin sahihun," hadis Sayyidina Anas sahih. Qala Jabir bin Abdillah, "Kanal masjidu masqufan ala judhu'i nakhlin." Masjid ka'dinto, Masjid Nabawi nèka èyata'è, èpajâgâi bhungkana korma. Dhâddhi pang-pangnga nèka bhungkana korma èberri' Ata. Fakana an-nabiyyu idza khataba yaqumu ila jid'in minha. Kanjeng Nabi manabi akhotbah, nèka manjheng entar ka sèttong pang-pang dhâri bhungkana korma ghellâ'. Falamma suni'a lahul mimbar, pan èghâbâyyaghi mimbar dâ' ka Kanjeng Nabi, sami'na lidzalikal jid'i sautan. Kami mendengar papa korma sè biyasa èkasandhâri Kanjeng Nabi nèka mèreng sowara ka sautil isyar, akadhiyâ sowarana isyar. Al-isyar ka'dinto onta sè perpang hamil. Dhâddhi, sowara sakè' ngalairraghi. Allati ata li hamliha asyrata asyhurin, la 10 bulân sè hamil, ka'dinto sowara kasakè'an. Wa fi riwayati Anasin hatta irtajjal masjidu bi khuwarihi. Sampè' masjid nèka ginjek, yakni ginjekka sahabat. Bi khuwarihi, kalabân sowarana ka'dinto jid'in nakhl. Khuwar ka'dinto padâ bân sowarana sapè, tapè ka'dinto sowarana sapè. Khuwar nèka sautul baqar wan nas nèka khuwar biyasana, tapè maksodda sowarana. Sapa-sapa. Wa fi riwayati Sahlin, dalam riwayat Sahal, wa kathura buka'un nasi lima ra'au bih. Sahabat nèka cè' bânnya'an sè nangès lima ra'au bih, karena ngolatè jid'in nakhla molar. Maka biyasa sareng para ulama, apakah atè kita lebih ghâli ètèmbhâng atèna jid'in nakhl? Seketika ambu èsandhâri Ghustè Kanjeng Nabi nèka molar, kita napa kèng lebih ghâli ètèmbhâng nèka biyasa. Sahabat molar, nang waktu itu. Wa fi riwayatil Muttalibi wa Ubayyin hatta tasadda'a wa insyaqqa hatta ja'an nabiyyu fa wada'a yadahu alaihi fasakata. Sè jid'in nakhli sè nangès ka'dinto, sè asowara ka'dinto sampè' tasadda'a wa insyaqqa, yakni ma tasadda' wa insyaqqa ka'dinto ma serra' bahasana. Malarat keluaran nèka serra'. Sampè' Kanjeng Nabi rabu, pas bi' Ghustè Kanjeng Nabi astana èsabâ' dâ' ka jid'in nakhl, bâru jid'in nakhli ka'dinto pas ambu sè nangès. Zada ghairuhu. Salaènna Sayyidina Muttalib itu nambâi, faqalan Nabi. Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna hadza baka lima faqada minadz-dzikri." Arèya jid'in nakhl jiyâ nangès polana ta' èentarè dzikir polè. Karena Kanjeng Nabi akhotbah nèka dzikir. Lima faqada, kaèlangan dâ' dzikir. Wa zada ghairuhu. Salaènna ka'dinto anambâi. Kanjeng Nabi adhâbu ka'dinto, "Walladzi nafsi biyadih," demi Allah, sè tang jiwa, sè tang erroh, sè tang jiwa bâdâ neng è kobâsana Allah, "lau lam altazimhu lam yazal hakadza ila yaumil qiyamah tahazzunan." Oh, nèka bânnè Kanjeng Nabi sè adhâbu. La'allahu nèka sahabat atau sahabat. Tahazzunan ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' sakèngnga engko' ta' entar. Èngghi Kanjeng Nabi nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. Cuman ala Rasulillah nèka atas abâ' dhibi'. Nèka dhâbuna Kanjeng Nabi. "Lau lam altazimhu," jhâ' sakèng engko' ta' entar dâ' ka bhungkana korma ghellâ'. "Lam yazal hakadza ila yaumil qiyamah," maka yaktèna ta' sèr-ghingsèr bhungkana korma ghellâ' nangès sampè' arè kiyamat, tahazzunan ala Rasulillah. Karena mètong seddhi atas èpèsaè Rasulillah. Fa amara bihi Rasulullah, Rasulullah pas makon dâ' ka sahabat, fa dufina tahtal mimbar, ternyata bhungkana korma nèka pas èpendem è bâbâna mimbar Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadza fi haditsil Muttalib, seperti ini dikisahkan dalam hadis Muttalib wa Sahal bin Sa'd wa Ishaq an Anasin, wa fi ba'di riwayat asrin fa dufinat tahta mimbari. Au ju'ilat fis saqfi. Bâdâ sè adhâbuwâghi pas èpendem è bâbâna mimbar, bâdâ sè adhâbuwâghi pas èghâbây saqaf, èghâbây totopa masjid. Masjid Kanjeng Nabi ka'dinto lambâ' manabi ojhân, sahabat asolat nèka possa' bân cellot. Possa' bân cellot. Maka bânnya' hadis sampèyan laghi' bhâkal nemmonè, pon acopa pakon totop, jhâng bânnè bilat, bânnè ngadhi atau tehel bân samacem. Cellot. Cuman jarang ojhân. Berarti dari, wa fi hadithi Ubayyin, fa kana idza shallan nabiyyu shalla ilaih. Di dalam hadis Sayyidina Ubay, Kanjeng Nabi pon asolat, solat, asolat, asolat dâ' ka bhungkana korma ghellâ', sè pon èyallè. Falamma hudimal masjidu akhadhahu Ubay. Pan la masjid èparempa' pas èpondhut bi' Ubay. Fakana indahu ila an akalathul ardu wa 'ada rufatan. Bâdâ neng Sayyidina Ubay kaju korma ghellâ' sampè' èngghi akalathul ardu ka'dinto èkoca' èkakan bi' rap-rap. Wa 'ada rufatan. Wa 'ada rufatan bân abâli ponapa ka'dinto Sayyidina Nakhl. Rufatan, dâ' ka rufat-rufat ka'dinto, padâ bân manossa dhâddhi abu, ghânèka dhâddhi abu. Wa dzakarul Isfira'ini, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam da'ahu ila nafsihi faja'ahu yakhriqul arda faltazamahu, tsumma amarahu fa'ada ila makanihi. Dalam Al-Isfira'ini ka'dinto anyebbhuttaghi bahwa Kanjeng Nabi amanggil dâ' ka Jid'in Nakhl ghellâ'. Faja'ahu. Pas kajuwân ghellâ' dâteng ongghu dâ' Kanjeng Nabi, yakhriqul ardha, alè kharaqa, yakni alobângi bhumè. Faltazamahu, pas èpanettep neng è kayya. Tsumma amarahu, nettep dâ' ka Kanjeng Nabi nenneng, fa amarahu, pas bi' Kanjeng Nabi èpakon, fa'ada ila makani, pas abâli ka kennengnganna polè. Jid'in Nakhl ghellâ'. Dhâddhi riwayat ka'dinto bânnya'. Toman sè palèng sahih sè èsebbhuttaghi sareng Sayyidina Imam Tirmidzi, kisah dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Wa fi hadits Buraidah, faqala, ya'ni Nabi. È dâlem hadis Buraidah, "Lamon bâ'en kasokan, arudduka ilal ha'id, bi' engko' èsabâ' polè ka keddhung, alladzi kunta fihi, sè bâ'eng bâdâ neng è ladhiyâ. Lamon bâ'en ghellem bhungkana korma, arudduka ilal ha'id, bi' engko' èpabâliyâ dâ' ka keddhung. Alladzi kunta fihi, sè bâ'en bâdâ neng è ladhiyâ." Keddhung, yakni dhâddhi tiyangnga saqaf, tiyangnga ata'. "Tambutu laka uruquka, saèngghâ bâ'en sampè' tombu bân mo'-ramo'. Wa yakmulu khalquka, bâ'en dhâddhi awa-buwâ, aun-dâun bân samacemma. Samporna kadhâddhiyânna bâ'en. Wa yujaddika laka khusun wa thamrah." Sampè' bâ'en nyar-nganyarè dâ' ka buwâ bân dâ' ka dâun. "Wa in syi'ta aghrisuka fil jannah." Mon bâ'en ghellem bi' sèngko' bâ'en ètamenna paghi' neng è sowarghâ. "Ya Allah, wa akunu fi makanin la abla fi." "Faya'kulu awliya Allah min thamarika." Saèngghâ buwâna bâ'en dâ' budi bhâkal èdhâ'âr bi' wali-walina Allah neng è sowarghâ. Tsumma asgha lahun Nabi yastami'u ma yaqul. Pas Kanjeng Nabi nènglèngaghi, mèrengngaghi napa sè èkadhâbu bi' kaju ghellâ'. Faqal, ternyata kaju ghellâ' adhâbu dâ' rèya, "Bal taghrisuni fil jannah." Bhunten Rasulullah, abdhina la tamen saos neng è sowarghâ. "Faya'kulu minni awliyaullah," saèngghâ wali-walina Allah ngakan dâri dhân kaulâ. "Wa akunu fi makanin la abla fi," bân dhân kaulâ bhâkal bâdâ neng è kennengngan sè ta' kèra rosak polè. Fasami'ahu man yalihi, mèreng dâ' ka dhâbuna korma ghellâ', bhungkana korma, orèng sè teppa' salastarèna Kanjeng Nabi. Faqala an-nabiyyu, "Qad fa'altu." Mon dâ' iyâ, iyâ. Bi' engko' ètamenna paghi' neng sowarghâ bâ'en, la ta' osa bu-tombu, sabâ' man-kamman. Tsumma qal, Kanjeng Nabi adhâbu, "Ikhtara daral baqa ala daril fana." Bhungkana korma rèya mèlè dâlem kekkalan ètèmbhâng dâlem karosakan dhunnya, yakni. Fakana al-Hasanu idza haddatsa bihadza baka. Hasan Al-Basri mon la akissowaghi hadis ka'dinto mastè molar. Wa qala, "Ya ibadallah." Hasan Al-Basri pagghun nalèkana ngissowaghi hadis ka'dinto mastè adhuwât, "Wahai kabulâ-kabulâna Allah, al-khashabatu tahinnu ila Rasulillahi syauqan ilaihi limakani." Kajuwân nangès kerrong untuk Rasulullah karena kerrong dâ' ka Kanjeng Nabi, karena kadhudhu'na Kanjeng Nabi. "Fa antum ahaqqu an tashtaqu ila liqa'i." Sampèyan kabbhi nèka palèng patot, lebbi patot kaangghuy kerrong tapangghi kalabân Kanjeng Nabi. Sayyidina Hasan Al-Basri bân angèssowaghi hadis ka'dinto pas pon molar. Rawahu an Jabirin. Hafsu ibnu Ubaidillah. Meriwayatkan hadis ka'dinto dari Sayyidina Jabir, pasèra Hafs ibnu Ubaidillah. Wa yuqalu Abdullah ibnu Hafs, wa Aiman, jhughân Aiman, wa Abu Nadrah, jhughân Abu Nadrah. Nèka tabi'in, santrèna Sayyidina Jabir. Wa Ibnul Musayyib, Sa'id ibnul Musayyib, Sa'id ibnu Abi Karb, wa Quraibun, wa Abu Salih, wa rawahu an Anas ibnu Malik Al-Hasan. Wa Thabitun, wa Ishaq ibnu Abi Talha, wa rawahu an Ibni Umar Nafi'un wa Buhayya, wa rawahu Abu Nadr wa Abu Waddak an Abi Sa'idin Al-Khudri, wa Ammar ibnu Abi Ammar, wa an Ibni Abbasin, wa Abu Hazimin. Jadi, Sè riwayat dâri Sayyidina Jabir, fulan, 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 fulan. Sè riwayat dâri Sayyidina Anas bin Malik, fulan, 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 fulan. Sè riwayat dâri Sayyidina Abdullah bin Umar, èriwayataghi bi' santrèna Nafi', Abu Hayya, bân saterrossa. Dâri Sayyidina Abdullah bin Abbas, Abu Hazim, wa Abbas ibnu Sahal, an Sahalin bin Sa'din, wa Katsir ibnu Zaid anil Muttalibi, wa Abdullah ibnu Buraidah an abihi, wa Tufail ibnu Ubay an abihi. Qala al-Qadhi Abul Fadl. Qadhi Abul Fadl adhâbu, yakni muallif. Waffaqahullah, mandhâr bi' Allah èparèngana taufik. Fa hadza haditsun kama tarahu. Maka dhinèng panèka, panèka hadis akadhi sè èolatè bi' sampèyan, kharrajahu ahlus sihah. Makalowar dâri hadis ka'dinto pasèra ahli sahih. Tirmidzi, Bukhari, bân samacemma. Man dzakarna, orang-orang sè ampon nyebbhut kaulâ sadhâjâ mereka, wa ghairuhum minat tabi'in, salainna mereka dâri para tabi'in. Dha'fuhum, dhi'fuhum, bânnè dha'fuhum. Dhi'fuhum, akal-tèkal dâri sakabbhiyânna sè èsebbhut bi' kaulâ, yakni para sahabat. Ila man lam nadzkurhu, sampè' dâ' ka orèng sè ghi' ta' èsebbhut bi' dhân kaulâ. Wa biduni hadzal adad, bân kalabân, wa biduni hadzal adad yaqa'ul ilmu liman i'tana bihadzal bab. Bân kalabân dibâbâna ka'dinto bitongan, yaqa'u, tomèbâ ala èlmo, ponapa tingkatan èlmon, liman i'tana bihadzal bab, è ka'dinto orèng sè amentengngaghi ka'dinto bab. Bab napa? Bab èlmo hadis. Orang yang belajar ilmu hadis pasti tahu. Bitongan dibâbâna sè èsebbhut bi' dhân kaulâ nèka pon la dâpa' darajatul ilmi, yakni mutawatir, qat'i. Darajatul ilmi sè èmaksod, ghi' ka'dinto darajatul yaqin. Pon la ta' osa kamang-mang. Apalagi lebbi dâri ka'dinto. Wallahul mutsabbit 'alas shawab. Allah sè anetteppaghi orèng atas kabhendherrân. Faslun wa mitslu hadza fi sairil jamadat, sama dengan ini dalam hal-hal jamadat selain.